Hai teman-teman, hari ini kita akan mewarnai burung. Kita mulai dari badannya ya. Nah, badannya kita akan beri warna merah. Nah, kita kasih full ya. Kita kasih warna merah untuk badannya. Jangan sampai ada yang tidak berwarna. Kita kasih penuh ya warnanya. Nah, terus sampai penuh. Ketuk-ketuk terus sampai penuh. Nah, dan sudah selesai. Nah, kemudian kita kasih warna yang lainnya lagi. Kita kasih warna untuk kakinya ya. Kakinya kita kasih warna hitam. Dan selesai. Kemudian kita kasih warna lagi, warna kuning untuk bagian bola matanya. Kita kasih penuh, jangan sampai. Dan ingat, jangan sampai ada yang tidak berwarna. Kita kasih full ya. Dan selesai. Kemudian kita kasih warna lagi yang bagian paruhnya. Kita kasih warna paruhnya warna oranye muda. Nah, kita kasih penuh ya. Jangan sampai ada yang tidak dikasih warna. Nah, terus kita warnain dan selesai. Kemudian kita kasih warna lagi untuk ujung paruhnya warna oranye. Nah, selesai. Dan untuk selanjutnya, untuk bagian sayap kita kasih warna pink aja ya. Nah, kita kasih warna, kita kasih full ya. Jangan sampai ada yang tidak berwarna. Terus kita kasih warna sampai penuh ya. Nah, sekarang sudah penuh. Kemudian kita warnain bagian dadanya ya. Dadanya kita kasih warna pink juga ya. Nah, kita warnain sampai penuh. Jangan sampai ada yang tidak berwarna. Nah, sudah jadi. Dan untuk yang terakhir, kita kasih warna-warna di sampingnya. Kita kasih warna ini aja ya. Nah, keren kan warnanya. Kita kasih penuh ya. Ingat, jangan sampai ada yang tidak berwarna. Jadi kita harus kasih penuh semua di samping-sampingnya, biar nanti gambarnya jadi keren. Ini kita kasih full ya. Kita warnain semua sampingnya. Nah, kita kasih warna terus. Bikin lagi bagian bawah. Dikit lagi.
Dan sudah jadi dah. Wow, hasilnya bagus. Ini adalah gambar burung. Keren ya.